Hipertensi atau tekanan darah tinggi adalah keadaan tekanan darah sistolik lebih dari 140 mm merkuri atau tekanan darah diastolik lebih dari 90 mm merkuri. Tekanan darah sistolik adalah jumlah yang diukur dalam setiap detak ketika jantung berkontraksi dan mendorong darah melalui arteri ke seluruh tubuh. Angka tekanan darah sistolik yang normal adalah sekitar 120 mm merkuri. Sedangkan tekanan darah diastolik adalah tekanan darah di dalam arteri saat jantung sedang tidak berdegup. Angka tekanan darah diastolik yang normal adalah 80 mm merkuri. Secara global, 1 miliar orang di dunia memiliki hipertensi. 2/3 diantaranya tinggal di negara berkembang dengan prevalensi yang terus meningkat tajam. Diprediksi, pada tahun 2025, sebanyak 29% orang dewasa di seluruh dunia terkena hipertensi. Hingga saat ini, hipertensi menjadi penyebab kematian sekitar 8 juta orang setiap tahun. Sebanyak 1,5 juta diantaranya terjadi di Asia Tenggara. Hipertensi disebut the silent killer karena sering muncul tanpa keluhan. Penderita umumnya tidak tahu kalau mengidap hipertensi. Hanya 1/3 penderita hipertensi yang terdiagnosis oleh tenaga kesehatan, dan ironinya hanya 0,7% yang minum obat secara rutin. Ada 2 faktor risiko hipertensi. Yang pertama adalah faktor yang melekat pada penderita seperti umur, jenis kelamin, dan genetik. Faktor kedua adalah faktor yang diakibatkan oleh perilaku hidup tidak sehat seperti merokok, konsumsi garam berlebih, berat badan berlebih atau kegemukan, diet rendah serat, kurang aktivitas fisik, konsumsi alkohol, dan stres. Hipertensi bisa dicegah dengan melakukan pola hidup sehat yang dianjurkan seperti memenuhi gizi seimbang dan membatasi gula, garam, serta lemak, mempertahankan berat badan dan lingkar pinggang ideal, yaitu pria kurang dari 90 cm dan wanita kurang dari 80 cm. Olahraga teratur, stop merokok, hindari konsumsi alkohol, konsumsi obat secara teratur karena penderita hipertensi membutuhkan pengobatan yang lama dan terus-menerus sepanjang hidup. Ukur kadar gula darah, tekanan darah, dan periksa urin secara teratur. Tekanan darah yang diperiksa harus dicatat sehingga dapat dimonitor dengan ketat. Tidak semua penderita hipertensi mengenali atau merasakan keluhan maupun gejala. Namun biasanya, keluhan berikut yang dirasakan: sakit kepala, gelisah, jantung berdebar, penglihatan kabur, rasa sakit di dada, dan mudah lelah. Mengapa hipertensi berbahaya? Karena jika tidak dikontrol, hipertensi dapat menyebabkan terjadinya komplikasi seperti penyakit jantung, stroke, kerusakan ginjal, kerusakan retina, penyakit pembuluh darah tepi, gangguan saraf, dan gangguan otak. Setiap orang harus memeriksa tekanan darah secara rutin. Jika tekanan darahnya tinggi, segera konsultasi dengan tenaga kesehatan untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut. Sebagian penyandang hipertensi dapat mengontrol tekanan darahnya dengan melakukan perubahan gaya hidup saja. Namun, sebagian lainnya memerlukan tambahan obat. Meminum obat secara teratur merupakan kunci keberhasilan mengontrol hipertensi. Jika pola hidup sehat belum cukup, kapan mulai minum obat? Meminum obat dapat mulai dilakukan jika tekanan darah seseorang melebihi dari 140 mmHg. Secara umum, obat untuk mengontrol hipertensi dibagi menjadi beberapa golongan. Golongan pertama, yaitu diuretik, adalah obat-obat yang mampu mengurangi cairan dalam tubuh. Contoh dari obat-obatan golongan ini adalah furosemid, tiazid, dan spironolakton. Penggunaan obat golongan ini, pasien akan sering buang air kecil. Agar tidak mengganggu aktivitas, sebaiknya diminum pagi hari. Golongan kedua adalah obat-obatan yang bekerja dengan cara menghambat enzim ACE, penyebab terjadinya hipertensi. Penggunaan obat golongan ini akan menghambat terbentuknya enzim penyebab hipertensi, sehingga tekanan darah menjadi normal. Contoh dari obat-obatan golongan ini adalah captopril, lisinopril, dan lamipril. Obat golongan ini penyerapannya dipengaruhi oleh makanan. Sebaiknya diminum dalam keadaan perut kosong, yaitu 1 jam sebelum makan atau 2 jam sesudah makan. Penggunaan obat ini pada beberapa pasien dapat menyebabkan terjadinya batuk. Golongan ketiga adalah obat-obatan yang bekerja dengan cara menghambat enzim angiotensin II yang menyebabkan terjadinya hipertensi, sehingga tekanan darah tidak meningkat.
Obat pada golongan ini bekerja dengan menghambat angiotensin II berikatan dengan reseptornya, sehingga secara langsung akan menyebabkan vasodilatasi, menurunkan produksi vasopresin, dan mengurangi sekresi aldosteron, yang secara keseluruhan akan mempunyai efek menurunkan tekanan darah. Contoh dari obat-obatan golongan ini adalah valsartan, kandesartan, dan losartan. Golongan obat keempat adalah obat-obatan yang dikenal dengan nama calcium channel blocker. Obat pada golongan ini bekerja dengan cara menghambat masuknya ion Ca, penyebab hipertensi, ke dalam tubuh, sehingga tekanan darah menjadi normal. Contoh obat-obatan dari golongan ini adalah nifedipin, amlodipin, diltiazem, dan verapamil. Golongan obat berikutnya adalah obat-obatan yang bekerja dengan cara memperlambat kerja jantung. Akibat kerja jantung yang menurun, maka tekanan darah menjadi normal. Contoh obat-obatan dari golongan ini adalah bisoprolol, atenolol, dan propanolol. Terkadang, jika satu obat tidak dapat mengontrol tekanan darah, obat-obat tersebut dapat dikombinasikan. Dalam pengobatan hipertensi, yang terpenting adalah menjaga pola hidup sehat serta meminum obat secara terus-menerus dan jangan berhenti tanpa instruksi tenaga medis. Kenapa obat hipertensi perlu diminum terus-menerus? Obat hipertensi digunakan bukan hanya untuk menurunkan tekanan darah sampai batas normal saja, melainkan yang lebih penting adalah mencegah terjadinya komplikasi pada pembuluh darah. Selama minum obat hipertensi, pasien perlu konsultasi kepada apoteker terkait dengan efektivitas obat, efek samping obat yang mungkin timbul, serta interaksi obat hipertensi dengan makanan, suplemen, jamu, atau obat-obatan lainnya. Terima kasih. Semoga sehat selalu.